بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Báiyain de, kessú báiyain de, ozu banaibálla buli aró kessú torika fusár loito hoiyé, fusár loiyé. Te yíanor baiththá gorí onoráre hoódde, ikhwanil keram, ozu banaibár torika óilde ki, cúruttu bismillah foribá, yar baade niyot goríba de ki, ibá loiyaré, ozu ibá de asé, paki hásil goríbolla, nomás foribólla, ebadot goríbolla, hoi niyot goríba. Yar baade átor girá asé de, átor kof hoó de riya, hé dullóti tin bar foijjonto ozu banaibár age dúi felaibá. Yar baade, kuli goríba tin bar, cúndor gorí. Yar baade nakor mazé faní diba, nakoré saf goríba tin bar. Nakor mazé de asé, bam átor de asé, gura oñl asé de ibá gólai diyaré saf goríba. Yar baade muúre tin bar dúiba. Uore matár sul dóti, dari asé de darir nise foijjonto. Yar baade darire hílal gorón. Muk dúon de asé, sul dóti dari, e dunúkan mazé de yían asé, yíanoré tin bar cúndor gorí saf gorí dúon. Yar baade, darire hílal gorón, dari bec ódde óile, ar bec no ódde óile hom ódde óile ere bútore faní fúañsa fán gorí dúon. Yar baade hátoré dúiyaré matáre musá gorón, matár muún dhákottú át dine yíanoré diyaré ekkuare fisé sul asé de dur foijjonto loizon, ar bar de asé átor fet diyaré wafes ziyántu cúru goijjé híkka loi anon. Yáni muúntu oñlor, dunú oñlor matá diyaré kualor yíantu theliyaré átoré fisá goddana foijjonto loi zaibágoi, mani goddana hoilé sul zeddúr asé dur eriya, goddana sul nái de yían no. Yar baade amottu átor fet diyaré, ziyántu cúru goijjó kual foijjonto wafes anon, yían óilde matáre musá gorónor torika ekbar. Yar baade, musá goríyar baade théngoré tin bar dúiba. Théngoré tin bar dúiba de héçe, théng furussá dúa foribó, théngor girá foijjonto yíanoré cúndor gorí tin bar dúon. Héçe fisóttu biza no táke fán goríyaré, oñloré, théngor oñloré hílal gorón. Héndilla át duibar cómot átor oñloré hílal gorón. Ibá óilde ozur de asé baiththá gorí muktasor torika. Goddanaré musá no goríba. Musá goríbar cómot hanoré musá goríba, bos hanoré. Goddanaré musá gorón yían hádis córif mazé nái, yían bedat. Tóile eéngorí ozu banailé faida ki? Allah tabaraka wa taala Kuran mazé zikir goijjé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah tabaraka wa taala ye touba goríyaré bicí, muhábbot raké, touba goríyar sáñte ar bicí saf sutura táke de ítararé Allah taala ye muhábbot raké ítarar sáñte. Te hétolla añárattú onoráttu bicí touba, touba gorón sa, ar hámica saf sutura tákon sa. Mumin bonda hoódde íbar giyói de alamot óiye de hámica saf tákibo, hámica uzure tákibo. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde yomul kiyama añár ummot aibó de, hát, théng, ozu banaiyé de zaga ziín asé híin hoóde, tarar dilla zoli zoli, ere hoóde añár ummot ókkol aibó. Hádis córif mazé Buhári Muslimor hádis. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أمتي يأتون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. Buhári Muslimor hádis. Tóile ikhwanil keram, yáni zeto cúndor gorí ozu banaibá, héto hát, théng, kual, iín de asé kiyamotor din bicí cúndor gorí zolibo. Allah tabaraka wa taala ye añáre onorá beggúnoré Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ozu banaiyé de héen gorí ozu banaibálla buli añáre toufik douk. Yar baade ozu zodi banailé cúndor gorí, yíanor zoriya maincór guná maf ó, yíanor zoriya Allah tabaraka wa taalar hañsé manúic íbar doroja bicí mortoba uñsol ó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córif mazé hoiyé de, ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، وذلكم الرباط. Ibá Muslim córifor hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, onoráre en ekkán ciz dahái diyum, ze cizáne onorár doroja bulon goríbo, gunáre maf goríbo. Hoódde, sáhabaye keram ókkole hoódde, بلى يا رسول الله, añáráre dahái do. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, cúndor gorí ozu banaibá. Ozu banaité mone no hoóde októr mazé bála gorí cúndor gorí ozu banaibá. Yar baade mosjidor mazé hámica aza gorón, yar baade nomás ekkán fori baade, uggúa fori baade, ar uggúare de asé intezar gorón. Ei iínor zoriya Allah tabaraka wa taala guná bicí maf goré, yar baade fúañre fúañre Allah taala ei dorojat ókkol bulon goré. Te ar uggúa hádis asé de, ozu banar zoriya guná ókkol maincór gattú nili zagói. Muslim córifor hádis, Usman bin Affan hoódde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره. Ibá Muslim córifor hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis, Usman bin Affan radiyallahu anhu ye nokol gorédde, ze honó uggúa maincé cúndor gorí ozu banaiyé, hoóde híbar gattú guná ókkol nili zaibói. Yáni zendilla حتى تخرج من تحت أظفاره. Giya ozur faní átottú de asé goli zagói de nokóttu, héndilla guná yó de asé maincór gattún goli niyoliyaré zaibói, hén hoiyaré boyan goijjé, Muslim Corifor hádis. Héndilla ze honó uggwá maincé cúndor gorí ozu banaiyé, Allah tabaraka wa taala e manúic íballa bóliyaré jannator añcthuwán doroza beggún kúlibo, ziyántu mone hoó yíantu góliballa bóliyaré. Umar bin Khattab radiyallahu anhu hoódde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء, ze honó uggwá maincé ozu banaiyé, cúndor goríyaré, ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. E dua ibá foijjé, tóile فتحت له ثمانية أبواب الجنة يدخل من أيها شاء. Ibá Tirmizi Corifor hádis. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ze honó uggwá maincé cúndor gorí ozu banaiyé.